Первое слово предоставляется Рамзану Магомадову. Мы все его знаем как Басхан, президент Ассоциации Союза чеченцев Франции. Выступление пятиминутное. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара вай нохчийн маттахь хир ду вай хӀара доцца, пачхьалкхех лаьцна, хьалхара хаттар вай пачхьалкхе, бусулба пачхьалкх хиларца Ичкери. ХӀара тахана йо хан кӀезиг хиларца вай хӀара вай хаттар дӀадостуш хир ду. ХӀара, ну, дийца даьккхича кхунна доккха дийцар ду, амма вай дӀадостур ду и хаттар. И хаттар юха тӀаьхьа продолжить дийр долуш, дешначу наха юкъадилла дезаш долуш. Хьалхара хаттар: Ичкери бусулба пачхьалкх яра, яцара? ШолгӀара хаттар: имарат пачхьалкх кхолла езаш яра, яцара? Иштта оцу тӀехь дӀачекхдоккхур доцца хьожур ву, иншалла. Шеко яц, Нохчийн Республика Ичкери, иза бусулба пачхьалкх хиларца, Чеченская Республика Ичкерия аьлла, шен чохь, шен дин ислам хир долуш дӀакхайкхина пачхьалкх ю иза. ТӀаккха Джохарс 95-м вай тӀом дӀабаьлчи, вай йозуш йоцу пачхьалкх бусулба пачхьалкх хир ю аьлла, цо дӀакхайкхина. Дала гӀазот къобалдойла церан массеран а, шолгӀа, Яндарбиевс тӀечӀагӀйина, 18 махкам а йолуш, шарӀ судиш йолуш, Нохчийчохь дӀакхайкхинера. Дала гӀазот къобалдойла, Аслан Масхадовс ша паччахь махко, дуьнено признать веш, хаьржина охьахиъначул тӀаьхьа Аслан Масхадовс тӀечӀагӀйира иза. Иштта кхаа шар чохь йозуш йоцу пачхьалкх, бусулба пачхьалкх йолуш хьадаьхна вай, иншалла. ШолгӀа тӀом болабелчи, Аслан Масхадов главнокомандующий волуш, 2002-чу шарахь Аслан Масхадовс тӀелаьцна вай дуьззина, дуьззина вай йозуш йоцу пачхьалкх бусулба хир ю аьлла. Цул тӀаьхьа, оцунна тӀаьхьа вай барт хилла, Дала мукъалахь доцца дийца хьожур ву со. Вай цхьа хаттар ду-кх, йозуш йоцу пачхьалкх шина тӀам юкъахь хилар. Вайна маца гина историяхь тӀаьхьарчу хенан чохь, тарихехь, нохчийн тарихехь хилла а доцуш пачхьалкх, бусулба пачхьалкх йолуш, Ӏелимчу наха цуьнан дага а дуьйлуш, дуьнен чохь бовзуш болчу Ӏелимчу наха цуьнан зӀенехь долуш оха болх бина оцу меттехь. ТӀаккха цхьаммо новкъарло ца еш. Тарих, истори ю оцу истори, нохчийн история. ТӀаккха вайна хаьа, и бусулба пачхьалкх дуьненна а бовзуш болчу вай Ӏелимчу наха цуьнан. Цара ца элира цкъа а, шу бусулба пачхьалкх яц, аша кхин еза, важа еза, кхайкха деза ца аьлла. Иза хаа а хууш, и довза а довзуш, цуьнан пачхьалкх кхоьллинчул тӀаьхьа 10 шо а деза, 15 шо а деза, 20 шо а деза, кхунна хӀоттаелла кога-ира а йохь дӀаяха. Сакхташ гӀалатонаш дуьйцур дац вай, амма вай пачхьалкх яра шуна. Вай паччахьаш, бусулба паччахьаш болуш, пачхьалкхаш йолуш даьхна ду шуна вай, иншалла. Вайна мичахь гина паччахь шарӀе воьдуш, простой жима стаг цуьнан охьахууш, Делан закон кӀел, хьукам кӀел вогӀуш. Доцца дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. ШолгӀа хаттар, амма вай хьалхара вай дуьллуш долуш долу хаттар, имарат пачхьалкх ю шаьш аьлла, имарат Кавказ кхайкхира цхьана наха. Вай уьш дӀабахана шуна, АллахӀас чӀагӀо цхьаьна сий тӀе кхийдаш дац шуна вай. Амма гӀалато гӀалато юй хаийта дезаш ду вай. ХӀокхунна тӀехь вай талламаш а бина, хӀокхунна тӀехь вай дийца а дийцина. Пачхьалкх дӀакхайкхош хилчи, пачхьалкх кхуллуш, керла пачхьалкх кхайкхош хенахь, оцу пачхьалкхан ахкамаш довза деза вай. И кхайкхош волчун ахкамаш. Оцу ахӀло вуй хӀара ша? Ша и Ӏилма, и дин ша кхайкхош йолуш йолу пачхьалкхан. Цунна ахӀло вуй иза, ахь цунна байӀат дан, хьо цунна муьтӀахь хила, цуьнан ахь программа тӀеэца, и ша ницкъ болуш вуй, и цо кхайкхина йолуш йолу программа тӀелаьцча, оцу халкъо тӀелаьцча, царна кхерамазаллин хӀума а дуй цунна. Царна дӀадала хӀума а дуй цунна. Уллехь Ӏелим нах барий царна. Оцу Ӏелимаш наха тӀечӀагӀдина дарий, цара ойла йира, зе-пайде дарий цигахь. Оборонительный тӀом дӀабоьдуш болуш, Кавказ чохь, махкашкахь цхьацца, хьаннашкахь цхьацца кегий тобанаш йолуш, мохк хьоьгара дӀабаьккхина цхьа квадратный метр хьоьгахь а йоцуш, хьан карахь цхьа а хӀума а доцуш, хьайн омра, хьайн мел кӀелара гена дӀадаккха, кхин хьайн ницкъ боцуш, ша мел долу къам, латта, мел долу хьоьгара дӀадаьккхина а долуш, вай мичара кхайкхур ю и? Вай хӀун кхайкхур ду? Цунна охьало дуй вай? Дац. Хилла а дац вай. Бакъо яц. ЖахӀлал ю и боху. ЖахӀлал ю и боху вай. ТӀаккха иза вай цхьа хаттарш ду, хӀунда аьлча Масхадов волчу хенахь, Ӏабдул-Хьалим волчу хенахь дара и программа, хьайогӀуш яра и программа. Оцун проект яра хьайогӀуш, цкъа дӀакхайкхо дезаш дара и, бохуш боху. Дара дера. Масхадовс тӀе ца эцна и. Ӏабдул-Хьалимс тӀе ца эцна и. Ӏабдул-Хьалима вай махкахь политика тӀехь волуш, Ӏилманца а волуш, хьикмат а долуш, мудрость а йолуш, къонах а волуш кӀант вара, шен къоман кӀант вара. Динан агӀора а, дуьненан агӀора а, политикан агӀора а, массо а хӀума а, шен жималлица а, шен хьалхе и хӀума дерг и тӀе а лаьцна, и дӀавахана къонах, дӀавахана кӀант ву иза. Цо ца лаьцна и. Цо ша Джохар, Яндарбиев Аслан шен хьалха хилларш, уьш дӀабахарчу оцу новкъа тӀехь ша чекхвийр ву аьлла. Иштта дӀакхелхина уьш, Дала гӀазот къобалдойла церан массеран. Докка вайна хаьа цуьнгахь мел Ӏилма дара хаьа вайна. Амма къонахчалла яра шуна, Ӏилманца бохуш дерг вай хӀоранна хуур ду вайна. Вай цхьаьнцций тӀе кхийча дац шуна. Амма цунна гонаха бина болуш болу тоба, цхьа Ӏаьржа бода буй, ахь и дахь иштта хир ду хьуна бохуш. ХӀан-хӀа. ХӀан-хӀа, иштта цунна затуманить бина. И бода деана, дерг и гонаха дӀа а кхоьллина. Тахана вай оцу уллехь хиллачара, оцу хьаннаш чохь болчара, цига уллехь хиллачара хӀораммо мукъарло а деш, кехат тӀе охьаязъян дезаш ду шуна. Уьш массаьрца а дагабойла ца хиларца а, цара шура ша барт церан ца хиларца а, массеран барт болуш уьш ца хиларца а, оцара шина-кхаа ца дага а волий, ша беш дац. ТӀаккха хӀокху аша хьан деш долу тоьшаллаш, цунна уллехь хиллачара хьан деш долуш долу тоьшаллий цӀийний боху вай. Тахана аша яздина охьадилла дезаш ду шуна тӀаьхьа догӀуш долу чкъуранна, царна хӀара мостагӀалла ца дита, царна хӀара юкъе царна къийсамаш ца бита, вай охьадилла дезаш ду шуна. Оцу уллехь хиллачара боху шуна вай. Цаьрга аша охьадилла дезаш ду шуна. Пачхьалкхе дӀаяккха, Ичкери пачхьалкхе дӀаяккха, иза и программа, исламский порядок, кхозлагӀа хаттар. Исламский порядок аьлла, 97 по 2007, 10 шар чохь яра и программа. Оцу исламский порядок аьлла болчара, оцу бусулба къоманна хӀун пайда биара цара, и цхьаъ бен зулам ца деана цара цига. И цхьа зулам деана цара, оцу 10 шар чохь, оцу 10 шар чохь шайна Ӏехалун верг, и же шайшта галваккхалун верг, оцу стагана тӀе кхаччалц бен кхин программа кхин даьлла церан. ТӀаккха хӀара 300 эзар са охьадиллина йолуш йолу пачхьалкхий, иза и пачхьалкхий, и дӀаяьккхина, цунна бух дӀабаьккхина дийр. Кхин хуьлуш дац, кхин гуш дац вайна. АллахӀас чӀагӀо йо, со цкъа а регулярный арми юкъахь хилла вац. 20 шо кхаьчна беран тӀам юкъа дуьйна шина тӀамехь чекхдойла вай. Вай хьалхара керташка, вай кхаьчна, вай керташка охьадехкина диъ дакъа. Хьал нахана тӀом хӀун ю хаале. Амма вай ца бина и тӀемаш, хьуьлла цхьа нехан дуьхьа пачхьалкхий бохуш ца бина вай. Делан дуьхьа бина вай. И цхьаболчаьрга боху вай, Делан дуьхьа бина шуна вай. Вай кхелхинарш ша берш Делан дуьхьа кхелхина шуна. Ла илаха иллаллахӀ, оцу дашций дӀакхелхина бу шуна уьш. Уьш шайгахь тахана Ӏилма доццушехь хӀетте а, оцу дашций дӀабахана бу шуна уьш. Уьш бусулба болуш, къонахий болуш дӀабахана бу шуна. Ӏелимаш наха тахана хьан муьлххачо талла мегар долуш хӀума ду шуна, оцу чохь шен пачхьалкхе хоттаелла йолуш йолу пачхьалкхено, керстанна, массоца лулахошца, кхин шайн юкъарлонашций шайн пачхьалкхе шайн низам долуш, шайн чохь бусулба дин долуш, шайн чохь ламаз, мархий, дерриге а долуш, и пачхьалкхе, и бусулба пачхьалкхе ю шуна. Ичкери пачхьалкх, цуьнан цӀе Ичкери хиларца а, вай истори хьовса, вай тарих, исламан дин историк вай хьаьжчи, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дӀаваьллачул тӀаьхьа 30 шарахь пайхамарийн пачхьалкхе эр ду-кх вай, хулафа рашидин, виъ халиф, оцу виъ-пхиъ чохь бен ца литтина и 30 шарахь ли. Цул тӀаьхьа Умави, Ӏаббаси, Ӏусмани, ФатӀими пачхьалкхашла уьш цӀераш, цӀаро хийца доккха хӀума дац шуна. ЦӀаро хийца доккха хӀума дац шуна. Ичкери шен бух болуша бусулба пачхьалкх хир ю шуна, хилла ю шуна, иншааллахӀ. ХӀинццалц а хьа хилла, хӀокху тӀаьхьарчу кхаа бешара вайна дагадогӀучохь дуьйна, хьалха вай хилла болуш болу къонахаш, и дӀакхехьа а гӀерташ, царна дуьхьал хилла берш буй, уьш иштта тахана вайна тахана дуьхьал берш а болуша, тахана Джохарна дуьхьал хилла йолуш йолу оппозици, тахана Асланна дуьхьал хилла йолуш йолу оппозици, иштта оппозици а йолуша хьадогӀуш ду. Амма тахана вайна оьшуш дерг хӀун ду, вайна цхьаъ хилар ду. ХӀора цхьаъ хилар, хӀора цхьаъ буй санна цхьаъ хила дӀахӀиттар ду вайна тӀехь дерг. Оцу весилла волуш Дала ша могӀанашкахь вайнаса аманца, амалца цхьаъ дойла вай, веза волу Дала. ХӀокху хӀара вай тахана хӀара гулам цхьаьна тоьхначарна а Дела реза хуьлийла. ХӀара тахана цхьана нахаца къовсаделли иштта а дац шуна хӀара. ХӀара пачхьалкхийн низам хьадогӀуш хӀора шар чохь, хӀора шен бен гӀу болх беш верг ву вайн. Чекхваьнга Ӏумар, Дела реза хила цунна, цо олуш долу, цо аьлла долуш долу дешнаш дукха деза суна. Иштта шуна дӀакхочийла лаьа суна. Ӏумарс аьлла-кх, вахьйу сецна аьлла, вайна юкъара пайхамар дӀавахана аьлла. Вахьйу сецна, диканиг мунафикъ верг, керст верг, бусулба верг, хӀокхунна хӀоранна тӀедуш, аяташ долуш, шайна тӀедуш, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, юкъахь волуш, цуьнгахь Хьузайфа ибн Ямана бохуш цхьа сахьаби, список мунафикъин цаьргахь йолуш, шайн мила-мила ву хууш, тахана вахьйу сецна, пайхамар вай юкъара дӀавахана аьлла, Ӏумар, Дела реза хила цунна. Вай и стаг дика вийр вац шуна цхьана наха и мел дика ву бахарх. Цуьнгара шегара и дика хьадаллалц. Цуьнан хьадолуш долу дикаллиций дийр ву вай и дика. Цуьнан къайле муха елахь, АллахӀан юкъаметтиг муха елахь. Цхьана наха и стаг боьха хӀума ю бохуш. И стаг боьха хӀума ю бохуш, и вийцарх, и боьха хӀума йийр яц шуна вай, цуьнгара шегара и зулам охьадожалц. Цо лелош долчуьнга хьаьжжина дийр ду-кх вай хьукам аьлла, Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, асхьабаш, Дела реза хила царна. Иштта хилла, тахана вайна юкъахь хьалхаваьллачунна луьйр ду, валлахӀи, дуй биъна, АллахӀаца чӀагӀо йо боху ас, тахана Джохар, Аслан, Яндарбиев, Ӏабдулхьалим, и доккха, уьш шаберш дийна болчу хенахь, царна лийна, царна луьйр ма бара уьш тахана кхузахь цхьанхьа белхьарий. Царна луьйш хир ма бара уьш. Уьш беллача лоь царна. Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дела реза хуьлда, Рамзан, дика масал далий, дика массо а вай хилларг, лелларг хьалха вай динца долчун царний цхьаьний доьзна долуш.